Mahlomola a re tlisitse okusizini esibuya kuwo tulong ena ya baporofeta. endaweni yabaprofeti. Kgotso le bana beso. Le bana ba dingaka. Sibantwana beenyanga. Kgotso le bana beso. Kgotso le bana ba Modimo. Ke la kopana le mohlolo. Kodwa sasidibana Kgotso le bana ba Modimo. Amen. Mohlolo wa metsi. umhlolo wamanga Baporofeta. wabaprofeti. Kgotso le bana beso. Amen. Re kopa lehodimong. Basicela ezulwini Bona re hanela. lapho besala Bakarate. kwaqala Kgotso le bana khona. beso. Amen. Kgotso setjhaba sa Amen. Ntate Masango le mme. Baba Masango lo Ba romilwe lefatsheng. bathunyezwe O tla ntsha nna le wena. ukuzokhipha mina Gore nawe. tle re phele. Kuthi Kgotso le siphile. bana ba Modimo. Amen. Ka jalo re a phela. Namhlanje siya- Ka metsi. Amen. Kgotso le bana ba Modimo. Amen. Re phela ka mehlolo. Phela ka mehlolo. Ke ra ya baporofeta. Yabaprofeti. Kgotso le bana beso. Amen. Kgotso le baratuwa. Amen. Ho na le batho Kunabantu ba bitsitsweng ke lekgotla. ababizwe izwe. Ho na le batho Kunabantu ba itletseng fela. abayileta Kgotso le bana beso. Amen. Ho na le batho Kunabantu ba laetsweng. abakhetha Tsamayang. Batahamba. Ya bona mehlolo. Ya bona le Le tle le phele. kuze Kgotso le niphile. bana beso. Amen. Ba bang ba tlile moo. Abanye bezela Sena le bana. banganabo ezengikhaya. Kgotso le bana beso. Amen. Bang ba tlile moo. Abanye bezela Sena mahae. banganamakha. Kgotso le bana beso. Bang ba tlile moo. Abanye Ba bezela tshwailwe ke lefatshe. Kgotso le bana beso. Ba fihla tulong ena. Bafika kule Ba ndawo. hlatswiwa. Bakhetha. Ka metsi. Amen. Haleluya. Ha ne re fihla moo. Masifika lapho Ne re a tella metsi. besiwadelela lamanzi. Haleluya. Le batho bana ba tshwereng metsi. Nalonke Ne abaphethe re ba amanzi tella le bona. besibadelela nabo. Kgotso le bana ba Modimo. Kgotso le baratuwa. Amen. Ka ha Modimo a etsa mohlolo. uNkulunkulu wenza Kgotso le bana ba Modimo. Amen. Ka ona metsi a re a alawo tella. manzi lawo. O re re itse hore ba bangata. Re na le metsi mafatsheng a rona. Sinamazi namanzi. Re na le metsi ka hara mahae a rona. Namanzi emakhaya. Ba re borile metsi dijarateng tsa rona. Namanzi emakhaya. Empa metsi ao Kodwa lawo ha a tshwane le metsi awafani a baporofeta. awabaprofeti. Haleluya. Ho na re Ntate Masango. Bekathi ubaba Masango A thi thatha namanzi. athi nkang A thi metsi. thatha namanzi. Ari nkang metsi. Le a sebenzise emakhaya. Lwasebenzise A thi emakhaya. niyobona bophelo. Lwabona bophelo. Kgotso le bana beso. Kgotso le baratuwa. Empa no re ha o nka metsi ao, ba shebisa hodimo. Awubhekisa O phezulu. rata ho bona hore o na le nkao. Ulubona Kgotso le bana beso. Amen. Ela mohlolo wa Modimo. O ne o etsahala. Bekwenzakala. Haleluya. Amen. Ntate le mme. Baba nomama, Motho ya kgethiweng umuntu okhethiwe ha a ratwe ke lefatshe. athandwa yizwe. Motho ya kgethiweng ke Umuntu Modimo okhethiwe izulu ha a kgethwe ke batho. akakhethwa abantu. Haleluya. Amen. Modimo o fapanya le batho. uNkulunkulu uphambana nabantu. Batho le bana beso. Ha o ya ko bona ba ya. Uma yakha Mana wena ha o tseba moo o yang. Ke mawazi O ke ke wa ba latela. E tla re ha ba tsamaya. Le bona tsela e tla fela. Ba tla latela wena. bazalandela wena. Haleluya. Wena o tsamaiswa ke na le. Wena uhambiswa inkanyezi. Bona ba tsamaisa ke dipuo. Abanye bahambisa inkulumo zabo. Haleluya. Re na le bothata na. Sinenkinga thina. Ntate Masango ile a re kopela re rutege. Ubaba Masango wasifundisa ukuthi sifunde. Akere ba ne ba re kereke ena se ya batho ba rutege. Bathi le nkonzo kuyona abantu abafundile. Haleluya. Amen. Mara o ne a sa re bue sekgowa ka raka. Engathi sikhuluma isilungu enkonzweni. Haleluya. O ne a re shumaela evangeli hore batho ba utlwe. Athi sikhuluma ivangeli ngelimi labantu. Re ropa ke ma-Nigeria gone jwang. Sirojwa manje amaNigeria Ebile re se re ba joinne. futhi sesibajoyinile. Wa tseba Nigeria ba reng? Yazi Nigeria bathi Ha o rata ho ba morui bafuna ukuba ya lefatshe la South Africa. iye South Africa. Haleluya. Amen. Ba re ha motho a fihla a bolela sekgowa le a re sa utlwe ho thwe, re no re amen. Ngizothi amen. Re na le baporofeta ba neng ba bolela taba tsa lehodimo. Abakhulumisa esezulu. Ha lefatshe la Transkei ha o tlo hlaha Mosamaria. Bazokhanga umSamaria. Ntate Masango o ne a re le ka hara kereke. Ha re lefatshe la Transkei Athi zola ha re ho na le motho ya iketsang moporofeta ba Transkei. umprofite kulolo lizwe. Hore ke kene ka hodimo ka matla ke so mo fumana. Angena ezulwini ezange amthola. Hore ya mpa batho ba tla tloga mona ba tlo mo lateng. Kodwa abantu Ba re le ka hare ga bona ka moo ba tloya ba ya ho yena. bazoya lapho. Ba re fela le ha le ya bona le Kodwa manje le se la kopanya metsi ya hae le ya. awahlanganisi nalamanzi wala nalawo mSamaria.
Hallelujah. Amen. Hari metsi ya lona e tlatsha. Athi imizi yenu yosha. Hari ka kopanya metsi ya lona. Bangahlanganisa lawo manzi. Ndate Mosehla le mina. Baba Mosehla nomama. Siyandlela hore bana ba. Ningakholwa. Hallelujah. Amen. Abakala rata ba tlole mola. Mabangalanda bazongibulala. Hallelujah. Amen. Judas hakilula haka Jesu bontsha. uJesu uJudas wakuJesu. Abontsha dirata hae hore ke yena. Abonisa izitha zakhe uthi uyena. Hallelujah. Amen. Modimo a le etse hantle. uNkulunkulu alenze kahle. Ndatekele le mme ke ya batsi. Datekele nomamkelo uyabazi baba. Hallelujah. Amen. Tulo yana ke a itseba. Le ndawo Kana ya yayazi. khululenya. Ngaleso sikhathi. Jwale le kene di a tente batho ba le Ingene ithathuleni zabo. Hallelujah. Amen. Re ke bera le rata. Ngeke Hallelujah. ngeke simthande thina. Hallelujah. Amen. Ha o ka rata o ratwa ke batho. Uma ungafuna ukuthandwa abantu, Ha o tlo rapela. angeke uthandane. Hallelujah. Amen. Ha o ka re o ya tulong wa tsore ke mo ke ratwang. Uma ungaya endaweni uthi wazi ukuthi Ha uyathandwa, o ilo etsa tsona. ngeke O ilo kgotsofatsa bona. Ha o ilo tsamaya ka thumo yao. Modimo a o romile nyona. ngeke uhambe nobizo Ha lwakho. se lona le ikgethileng ka ratena. Nina ni Ha se mme Marapo ya le kgethileng. Ha se mama Marapo. Ke legodimo. O ne a hlatsa mesebetsi ya o ikgetholang ke legodimo. ukuthi nikhethwe izulu. Hallelujah. Ya ha ba le hlola le ba rapelle. Noma banizonda nibathandazise. Ha ba le lwantsha le ba kopele kgotso. Mabalwisa nibacelele ukuthula. Hallelujah. Amen. Le ba kopela ho legodimo re ba hle ba bone. Nibacelele ezulwini ukuthi babone nabo. Motho ya sa boneng ke bothata bana ba. Umuntu ongaboni Le inkinga, motho ya senang tumelo ke bothata. umuntu onganakholwa inkinga. Hallelujah. Bane ha o utlwisise seo moya o se bolelang. Kanti akazwisisi lowo Ha moya. o sena moya o keke wa Manga utlwa. nomoya ngeke uzwe lutho. Hallelujah. Jwale di eteletse setjhaba le eteletse rona batho ba senang moya. Nilohola abantu abanganamoya. Le eteletse rona batho ba re senang leihlo la moya. Nilohola abantu Ba o re sa tsebang ditaba tsa baprofeta. abangazi neendaba zabo. Le se ke la re fella pele. Ningasipheleli inhliziyo. Hallelujah. Amen. Ba le tsela ya boprofeta ke eteleng. Ngoba indlela yobuprofita yini? Ye mongwe o fihla mo Omunye mafika o lebeletse gore o tla re ga a fihla. uza ubheka Bese o mo fa se sengwe se wa se bese tlhokang. umnikeza le A lebala gore o santse a kgoma marapele. gore a tlatse o fiwa seo modimo a mo romileng. ukuthi alalele lokho uNkulunkulu amnithume khona. Hallelujah. Modimo a re fe bohle kgotso bana beso. uNkulunkulu asiphe konke ukuthula. Modimo a re fe bohle go dumela le go latela. uNkulunkulu asiphe konke ukulandela. Hallelujah. Amen. Gore le tle re bone mesebetsi ya baprofeta. Ukuthi sibone imisebenzi Ke ha re ka dumela le latela. uma singavuma silandele. Ka be ra pheta ka tae. Siphethe Le ngendlela. ngolo le re ba ne ba mpokanela jwale ka dinoka. Incwadi ithi Ka ba tima ka lebitso la Jehova. beda ngabachitha ngegama. Hallelujah. Ke ka lebaka le ho rapela Modimo. Ha ntwa e le matla. Ho bitsa ho ya le legodimo. Ba tla o bulela tsela. Beyovulela indlela. Hallelujah. Amen. Ba tla ema mona gate. Bazawukuma egeyithini. Ba re ntate Mosehla le mme ba etla. Bathi boba Mosehla nomama bayena. Ha ise le batamela le tlo kena mona. Mase nisondela Ke roba. bazolala. Ele a kena ka hare. Bese niyangena. Kgotso le bana beso. Ha ise le ka hare. Ya be ba phapama. Mabe Ba botsana bona ba re o kene kae? ukuthi ungene kuphi. Hallelujah. Ye mware o fetile. Omunye othi ngidlulela. Wa reng wena ha feta? Wathini mayindlu? Wa re wena wa reng lwe? Wathi omunye wathi Ke lo fetile le ka bedimo. Mpa ise le ka hare ka bona. Badimo ba ntsha mesebetsi ka batho ba ba romileng. benza umsebenzi ngabantu abathumile. Hallelujah. A ke ke a le ruma ka hara setjhaba. Angeke anithume A ke kule. hore ke diphiri tse ka gola. Athi A ka se ke a ba ka hara lona. angeke abe ngaphakathi kwenu. Hallelujah. Ke so re dulang ho nna. Awuthi Jesu hlalani kimi. Le nna ke dule ho lona. Nami ngiyohlala kimi. Jwale ka ha nna ke le ho ntate. Njengoba ngukubaba. Le ntate le ka ho nna. Nokubaba ke kimi. Hallelujah. Amen. Le lona ka hara tulo e. Mani ngaphansi kwale- Ke ho ntate ke le le mme. Ngicela ukuba Jwale ha le dutse le bona. Le bona ba tla dula ka hara. Ngiyohlala kimi. Hallelujah. Ba tla di sireletsa. Ba le kena le haleng. Athi mangena naniphume. Hallelujah. Ho na le batho ba re ho Kunabantu o ba mo muthi owam o dlaleka. akasaga asibaphalile.
Hallelujah. Amen. Mani nganginika nje inkulungwane ezilishumi. Ngizamsusana bona. Bese sala nenwabile ni. Hallelujah. Hey, housewife wantwena. Mangayifwanga lento. Ukeke wayikhona. Angeke uyikhone. Noma sotha. Ibume behawushebile uri. Ilula makayenza. Ukuthi ungayenza. Mara uthatha urike uyenza. Kodwa kunzima kuyo. Ubone hawunayona. Awunayo. Hallelujah. Dale modimo aletse hantle. uNkulunkulu anenze kahle. Ditension tsabalukile. Ematendeni abalungile. Utlogala mekgo ya tsaba. Ngale midumo. Ba rorisana ditso. Abadumisi Ba re letsogo la Jehova. Bathi Jehova libona ka. Le bona gaditse mesebetsi ya. Sibona lesi. Yebo ibona he. Yona ibona. Ka re la tulo ena. Hayibe ka ba ho se jwa. Angasinthi Tshaba sena ka ba se lesi. Abele sizwa sekho. Hallelujah. Jale go bane modimo o bontshe disebetsi. Awubonisa imisebenzi yakho Jehova. Ke ka mo le bona ntente. Yiko sibona kugcwele kunje. Hallelujah. Mo modimo a seng bona wa Lapho iponisa. uNkulunkulu angakho uyazibonakalisa. Batho ba sa fiwa ntwela ba iponisa. Abantu abangabona phanga lento babonaka. Ha ona le neo ya modimo ke go ba le nna. Mangana moya ngeke benene. Modimo a ke ke o fa dilo tse pedi ho wena. uNkulunkulu angakaphinte. A ke ke o fa moya o sebetsa batho. Angeke umfemsa. A ba o fa moya o lwantsha batho. Akaphu moya ukulwisa O abantu. tla kgonega. Angeke khona. Ka ke o kgona ha. Ngeke khona. Jale o fa moya wa tshebetso. Wamnike Ha se o file moya o ne a le lerato. Na o rate batho bana. Ya o ile o stressa hao. Ha fihla mo. Ha o sa mmona hore ke se. O sa mo kopela bophelo. Ngicela impilo. Ore ba ba etsa mesebetsi ya Athi baba yenza umsebenzi yakho ngayo. Hallelujah. Ha itswa ma bya sheba. Uma iphuma besaba phela. Ha ke tse uri ntate mosetla le mme. Ukuthi baba Ba ntsibile hore ke nna. bangibonile nawo. Ya be nga sa ba rata haka. Lo bengabathandi. Hallelujah. Nta ba ba sheba tshobotsi. Ba shantse bana ba rometseng ke ntate ba sa Babheke bona. imisebenzi Ka gare ga tulo ena. kule ndawo. Hallelujah. Re sana le ba profeti. Sinabaprofeti. Ba o modimo a re setseng. uNkulunkulu asisile shiye nabo. Re sana le mmaruna. No mama wena. Ya o wa shaileng ke ba profeti. Ashiya abaprofeti. Ya tsamayang ka tsela ntate ba sa Bangibengeni bona. ka ya. Hobane o mo ho bona. Ngoba kubo. Le bona ba mo ho yena. Nabo bakubo. Ke ka lebaka la mesebetsi. Yiyo umsebenzi. E etsahalang. Yenzeka. Hallelujah. Apostola. Apostol. Ba lata bana ba re ba kene ho nyao. Bakhala ngengane ezingenwe inyawo. E mengwe ke mesebetsi ya batswadi ba rona. Eminye imisebenzi yabazali. Le ngolo le re ke tla o tla bana ka mesebetsi Athi ya bona. incwadi izoshaya abazali ngemisebenzi. Izoshaya abantwana nge. Hallelujah. Ha le ka itshola. Mani ngayisola. Ha re ka itshola ra llela ho modimo. Mani ngayikhala Ra kuzo. tseba sebe sa rona jwale ka Yazi tafeng. sitha Ya be nga re sebisa ka Jehova sa Athi tlong. sitho Ha simphandla. sa pateha. Asifihleka. Eske ra iketsa ba bang. Ningazenza Empa abantu. re gana tshebetso ya modimo. Kanti kule msebenzi kaNkulunkulu. Re lwantsha batho ba romilweng ke Modimo. Nintwanise abantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. Modimo a letse hantle. uNkulunkulu anenze kahle. Iphile. Iphile. Le ske la re sheba ha re ntse re lwantsha. Ningasibheki masilokhu Le re silwisa. rapelle. Isithandazise. Baba o na re ka nakong. Ubaba bekathi kwesinye isikhathi Athi kule ndawo asepholi. kule ndawo alifoli moblekeng yena. Athi sihambe ukugula kuvuka endleleni. Tsamaya bolwetse bo tsuwetseleyo. Bese sibuyela endleleni zethu. Bese re khotlela ditseleng tsa rona. Hallelujah. Umuntu ongakholwanga Motho ethi motho bangazi kahle mina. ha ra ba ntsebe hantle. Qinisile nimazi kahle. Ka nnete le motsebe hantle. Hallelujah. Yebo njengoba lo ukugula kwakhe kusekho. Ngoba lefu la hae le sa le teng. Ulathandazisa ukuthi uphume. Gore o harapedisa gore botswe. Kwesale moya kaNkulunkulu. Go sale moya o halela. Umuntu kaNkulunkulu uyasithoba. Motho wa modimo wa ikoko. Uyayisaba into yembi. Wa itshaba ntweng. Uyayisaba lapho kuhletshwa khona. Wa itshaba mo sebwan. Uyahlaba lapho kulwa Wa khona. itshaba mo ulwana. Athi ngiyaphuma lapha nginje. Ari itswang mo. Hallelujah. Epha ongalawulo umoya. Fela usina moya wo. Oh uyayithanda yini. Wa irata ntwena. Hallelujah. Bese uyenza ukuthi utheka. Hayi etsekari ituka ho. Njalo nami ngiyabonga. Ntate o sho jwalo le eno a le. Beke nelizwe lakithi. O beya lefatshe la hao. Ilizwe laseLimpopo. Lefatshe la Limpopo. Hallelujah. Amen. Lapha kunganamkhuleko khona. Mo sina thapelo teng. Lapha kume khona. Mo go omente.
Tiba masango no me. Re ntate Masango le mme. Ele lizole. Fela lefatshe leo. Ele lizole lo Fela lefatshe mile. leo lo mmileng. Ba inetele Ha e ne pula. Hallelujah. Amen. Bese nathi siyakukhona. Le rona re a sokoloha. Ngoba bana omama ngiyabonga. O ntate bo mme ntate wa Yonke lebo. nasizabe Le morapedise wa lebo. Tapeli. O mohao.